Uh, kaget. Uh. Raja. Raja. Trek. Kocolan. Lumayan lah. Berat dari sarang. Loh, lepas lagi. Trek lagi. Lepas lagi. Lepas sepanda ini. Dor, trek pun. Ya, oh lepas lagi kan? Alah. Trek, ya. Alhamdulillah. Trek apa ini? Kocolan. Alhamdulillah. Ini kutul bro. Imut. Trek. Trek. Aduh, lepas. Kotor. Trek. Ya, trek. Kenapa ini? Pokoknya bukan kotor. Lepas. Ya, apa? Trek. Ternyata ada di sini ikannya. Alhamdulillah kocolan. Kirain tidak ada ikannya kau di sini. Ya. Alhamdulillah.